Bia kɛ mal kä Nuɔr Kɛl Entertainment. Jɛn ɛ video ni kɔn bia ku lak ci ta̱a̱ ci anɛn ɔnɔ. Kä yudun curi kɔ bia YouTube dan subscribe. Kɛ ta̱a̱ ci anɛn ɔnɔ. Gua bia te ma. Haleluya. Amen. La nöön cä wä kä Thailand. Ca wi̱i̱ yɛn kap ni kur bulbul nya cuat mëë ca wä piɛm cɛ. Ɛn cɛ na ni jiök dee yɛn yio̱w dee yɛn wun. Mi ŋäc yɛn di̱t thieen la wee cakɛ nyieth yakɛ yio̱w kam cɛ. Kɛn kuëë cɛ yɔt rɔ kä pal. Cɛ jiök yɛn thiaŋ mɛn cia la tin ciɛ na riak gaak ɛ yɛ. Kɔ yio̱w cia dee kam ŋäc cɛ na ni thiaŋ nɔ dee yɛn ɛ kam. Mëë cop kä cɛ na yɛ jiök bɛ go̱r yio̱w dee a kam yɛ thiaŋ. Ca jiök ji̱n thiaŋ cɛ jiök ɛn do̱r ciɛ lɛm. Ca jiök kä go̱r nɛ inɛ thiaŋ kä guic bi yio̱w tɔ̱ bɛ la. Man a cɛ wä luaak Kuɔth. Cɛ wä luaak Kuɔth. Cɛ gat mi cɛ wä luaak. Cɛ wiee ɛn la luaak Kuɔth cɛ wiee ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jiök ma ŋu wiee kɛ ci mɔn. Cɛ wee jiök ta̱a̱ ruac Kuɔth bɛ ma la thim wal da̱a̱ dɔ̱diɛn. Mɛ wiee kɛ ci mɔn. Cɛ wee ma min wiee kɛ ma ŋi̱i̱c da̱a̱ la ruac Kuɔth na. Cɛ wee cir tik dee tik kä dɛl mi a ci bam nɛ jɛn wiee kɛ mɔn. Kuoth yɛn diaal. Nyimaar, cɔal i̱ Nyamal. Nyamal i̱ nyimaar ti nɛ cieŋ kɛɛl gua̱a̱ bɛr. So, Nyamal a gat mi gɔaa mi ca car wä dee gum kä gum. Ca an ca kak a wi̱i̱ nyuɔn ba̱ny nɛ ŋuɔ nya nyuɔn ba̱ny diɛɛr. Mɛ nan cä yɔt. Cɛ kulɛ lɛt ciën anɛ ci ŋa̱t cɛ lo̱r mal. Ci Simon Dɛŋ la yɔl kä nyɔk cɛ jiök ben rɔ puɔt gam duŋ tam kɛ liaŋ ŋa̱r. Mɛ cɛ wä mɔ cɛ bi luaak Kuɔth dee ŋa̱th ŋɛ yɛ kɛ ba̱ny cieŋ. Mɛ mɔ ci duɔ̱ɔ̱r ɔ gat tɛm ni Nyamal jiök ben cɛ wä thiaŋ luaak Kuɔth ni duŋ Simon wä Simon bi nɛɛr liŋ mi cɛ kɛ. Lɔcdä kɛ duŋ Nyamal. So Nyamal ɛn a cum ŋɛ tuŋ ŋuan cɛ jiök Nyamal ɛn mi thar ci nɛɛr cɛ jiök wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ. Gura. Go̱rɛ bi car wi̱ny mi di̱i̱t. Ji̱n go̱r mi car mi dee tuut duël dee a bɛl mi cɛ dee jam. Nyɔk kɔ ri̱c ɛmɛ ŋuan nɛy ti ŋa̱r kɛ na ɛ ciɛ ni. Ti kɛ gat kɛl mi dɔ̱ŋ ji̱ thaak buny dee luäŋ. Ti kɛ gat kɛl mi la kɔr kɔr ka duɔ̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ ci car. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ jiök ɛ tɛn go̱r dee mar yɛŋ a pɛth luŋ dee rɔ lɛ la perfect cɛ jiök ba i̱ yɛn. Cɛ jiök ba i̱ yɛn mi cɛ dee la perfect bi mat kɛ tɔ̱ kɔ̱kiɛn ci rɔ bi yac kɛ kua̱r. Mëë cɛ cum cɛ jiök Nyamal ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ciaŋ bia duɔ̱ŋ pec nyɔk na ci na ni ti̱ti̱. So wun mi guic kɛ ni yɛ dun aŋar ram mi cuɔl ni ram mi guic kɛ luɔ̱n ni jɛ nhɔk ran guran. Aŋa̱c jɛ ciɛ man ni dan. Ɛ kuën mi nhɔk Kuoth ɛ before ka̱n wä ka lath kɛ raar diɛw jɛ bä te thi̱n. Lɛn a pal ɛ wɛr mi cieŋ dee ta̱a̱ kä path ni dee kɛ ta̱a̱ mun ni wäl ba dɛk. Mëë wä bi duundɛ bi ji̱ kɛ gat ɛmɔ. Ɛ tɛth lɔaac ti ci Kuoth ɛ pal ɛ liŋ ni nhial, aleluya. Pal ko̱dɛ ɛ gat thɛm mi dee ji̱ kɛ ŋot ka̱n wä buny yiëë ka lath kɛ rɛ mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ. Mɛ mi ci Kuoth ɛ cu nööŋ ɛ kui̱ kä ben kɛ luɔk kädiɛn kä cua cu bi lat luɔt ta̱a̱ kɛ bi wi̱n a ci luaŋdɛ luaŋ Kuɔth mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ. Kui̱ yɛn ni diɛl ka̱n kuɛn ci kɛn ka̱n kuɛn mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ. Wuni car kɛ wi̱n mi bär. Wecdan mi jɛ tëë juey mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ. Go̱rɛ mi raan rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa la cuɔm cä thuɔk duel wal cua kɛlɛ duel. Ka di̱t gua̱a̱ mi bɛc ta̱a̱dɛ. Tëëkɛ mi cɔal i̱ wul wut yath in cɛ dholi cɛ kɛ yɛr gua̱a̱ mi. Bi raan jiɛ luaak Kuɔth i̱ yɔ kɔn ɛn kuɔr protocol Christian tam päl min ciën ɔ. So yɔ bi raan min kɛ bieyni kɛ da̱ŋ rɛw. Kɛ pethal mi cä jiök pethal mi duŋ kɛ i̱ tëë bieyni tiath kä tëë gua̱a̱r rɛɛdi thi̱n nyɔk. Ɛ ta̱a̱ kɛ conference i̱ yɔ kɛ thiaŋ. Mi ci muɔ̱ɔ̱n ni pal ɛmɛ ɛ ta̱a̱ kɛ conference kä wul wut. So mi ci wee ku yɛn mi cɛ dee jɛ nɔ gat ŋuan na cikɛ jiɛk jiaat. Mi cɛ dee jɛ nɔ yɛn nyimaar ŋot dɔ gɔw yɛn ki lär wä yɛn yar wuni. Ciaŋ canɛ kam tiɛt ɛ gɔaa. So wut bi kɔn wi̱i̱ ni wi̱i̱dɛ wun wi̱i̱ cuɛr mi cɛ ta̱a̱ dee ta̱a̱ a lɛ wi̱i̱dɛ mɛ dhieec wi̱i̱dɛ wun. Dee la ma̱a̱c ni dee ka kual wun wi̱i̱ wun ɛmɔ. So tiɛt ɛ ro̱dun ɛ pul wi̱i̱ ran ɛ thia̱a̱ŋ ɛ juëc. Mi ci wä wi̱i̱ duel wal ɛ tɛn. Mi ci wä wac thiec duel wal ɛ tɛn lɔ lɛ dee kä duel wal buny. La ji̱ wi̱i̱ a jiɛc kɛ ji̱ nɛn cɔk kɛ wal bä ŋuan ba i̱ diöŋ thiec ŋun di̱t kɛ HIV ka kä Gambɛl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mɛn ni la kuul a la buny. So mi cu guic mi ce̱tkɛ jɛ nɛmɛ la puc ji̱ lo̱ŋ mi ce̱tkɛ jɛ nɛmɛ. Nɛmɛ da̱a̱ cum ni kɛ kui̱dun da̱a̱ cum ni kɛ kui̱ raadä diɛn. Wun wecdan nɛmɔ la jɛn wi̱i̱ a challenge mi di̱i̱t. Ɛ mi ce̱tkɛ jɛ nɛmɛ kui̱ gan kɔn in ci rɔ̱diɛn yar ka di̱i̱t mi ce̱tkɛ jɛ nɛmɛ. So tëë lɔcdä kɛ ta̱a̱ nan cakɛ nɛmɛ cakɛ kɔn da̱kɛ mi nhɔk Kuɔth bi tuut cuŋ ni kɔn ba mal. Mɛ ram yɛ yiɛn buɔydɛ ni thar pa̱a̱m ni bä. Tuut cuŋ ni kɛ ba mal mi wee lɛ. Bi mal yɛn a cuŋ mi gɔaa mi a mal yɛn mi lɛ kɔn a kɔn mi la mi lɛ kɔn a ikɔn cäŋ dɛr a bara gɔaa kui̱n. Ni jɛ ni wä cäŋ ka bɛ nyuɔn ba dee cak di dee cuŋ kɔn mi a jɛl gɛn. Wä thilɛ may kɛ tɛ dee kit. Thilɛ may kɛ tɛ dee kit. But kɛ kun di dee bi kit yɛ dee mi cia riɛr. Ci lɔcdä tɛth ɛn duɔ̱k kä buɔk tam bi say lɔn ɛmɔ. Kuoth jɛ kuoth in diaal. Kam ni kɔn lɛ kuoth in diaal kä lɔc mi. Ti kɛ mi ciɛ bi mi ciɛ ji̱ kɛ bä dee yɛn a lar bä dee kuɛn ta yaŋ kɛl bä dee. Te kuɛn mɔ jɛ kulɛ bɛc köp a wä ki̱n kurɛ wä kɛ nyiŋ lat kɛ nyal. Kɛ nyiŋ yio̱n ɛn kɛ nyiŋ kurɛ wä kɛ nyiŋ gua̱a̱r. Bar te kuɛ a nyamal kuɛn bä kuɛn jɛ nyimaar liɛp ni wä. Kɛn ki̱n kurɛ wä ba ŋun rɔ yɔ bä kɔ lat jɔ nyam dɔŋ mi. Ɛn i̱ lɔc te. A gaat duɔɔt pɛt ɛn ral ni kɛn nyɛr pat ma kuëë kɛ mi ŋät kä tɔŋ li̱k liɛm. Ci nyɛt dämbaar dit nyɔk cakɛ jɛn puɔ̱nydɛ yɛlɛ puɔ̱nydɛ kui̱nyɛ go̱o̱rɛ wäl mään. Ci manɛ thiec kä wäl mään ɛmɛ ŋu cɛ ji̱ ɛmɛ pɛn ral mi cärɛ kɛ ŋɛŋ mama. So kɛ ɣöö ca i̱ kuɛn ɛ walɛ. Bi ri̱cniku tin ci duɔth bo̱o̱l tin ka̱n kuɛn. Bi thokdu cu lɛp kɛ ciötdiɛn a lo̱o̱ kɛn bi cua lir tɔ. Ɛ kɛn bi cua nɛy tin wur kɔɔr cɔɔni tɔ. Ɛ kɛn bi cua nɛy tin lat kɛ ti jiɛk diaal. Ɛŋu la riɛpä? Mi ci thokdan ɛ bit kɛ rɔɔdan ɔ. Lam ni ca ŋi̱c i̱ ɣöö cuɔ̱ɔ̱k ɛ ba̱c dɔ̱diɛn ɛ ci ba̱c ɛmɛ ba̱ny jɔɔdu. Cɛ lun ɣöö ba̱c ɛn te jɔɔdu cɛ jiɛk. Ɛ ɣöö ka̱n kä kuɛn cɛ lun ɣöö cikɛ jiɛk. Ɛ ɣöö kuɛn ɛ chance. Mi ci chance du ben ba ji̱ kuɛn. A cup lɔcdu nɔnɔ. Kä ji̱n bä cärɛ mi lätdi kɛ bä ni ti lät kɛn kä tɔ. Ti ku thokdu lɔ lɛp kä kɛ tɔ. Lätdi kɛ bä ni mëë ŋot i̱ nyiɛɛdɛ. So kɛ kui̱c mi yɛ kui̱c bä mi ca yɛ kuɛn. Ci wä dhɔru a thokdu la bit cu thokdu a lɛpi kɛ nyi̱dikun tin ci duɔth nyiɛɛdɛ. Bikɛ wä la di jɔr i̱ kɛn ci jiɛɛk tɔ. Mi cikɛ jiɛɛk nyiɛɛdä mäni ji̱n bä ni jiɛɛk nyiɛɛdä. Kɛ ɣöö ci wä gua̱a̱ mänä mäni kɛn bä bikɛ wä gua̱a̱ mänä. Thokdan kua bit kärɔɔdan. Ta̱a̱ in la ji̱ kɛ telephone du. Mi thilɛ sim, thilɛ data, kiɛ thilɛ wifi. Okay. Ɛ jɛn ta̱a̱ la nyal a guic kɛ jɛ bä mi thilɛ yio̱w. A lɔ ji̱n gat ɛmaar ɛmɔ mi thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱ la rɔm ni yɛ puɔth mi thilɛ ji̱ rɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋa cäŋ di bi ŋa̱c ji̱n ko ji̱n ŋa cäŋ ɛ tɔ̱ ji̱ kɛ jɛ mɔ a cäŋ di mëë tɔ̱ kɛ ji̱ yɛn wut. Cäŋ ɛ tɔ̱ kɛ nɛy cäŋ ɛ wi̱i̱ kɛ yap. I̱ cäŋ ɛ wi̱i̱ kɛ yap. Mëë tɔ̱ yɛn ɛ nɛ ti buɔth ɛ walɛ thil i̱ buɔth. Thilɛ buɔth mi naŋ na pay rɛy cin käp. Thilɛ buɔth pay rɛy cin käp. Kä pay tɔ̱ yɛn kɛ pay di? Pay ɛ tɔ̱ kɛ yɛn. Ɛn thilɛ pay mi cä nɛn. Wi̱cdä cɛ riet muth cɛ tharä riet kɛ̈ŋ. I̱ ca wi̱cdu riet muth i̱ ca tharä riet kɛ̈ŋ. Gat ji̱n dɔɔr i̱ bi̱i̱ni kɛ. Ɛn mi cä nyam car nɛn lɔcdä nɛmɛ la tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Duŋni mi cä nyam mi dɛɛr mi te ti car mi ca nɛn lɔcdä nɛmɛ la jiɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. La kuacä gua̱a̱ bäkɛ thi̱n but la ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ kɛ la cɛy-tan do̱r amɔnɔ.